Nkosi malibongo. Wathi, ntokazi ndini, khululeka ebulwelweni bakho. Igama ke leNkosi malibongo. Xa sifunda kahle laa mbali, ithi laa ntokazi ibina-18 years iphathekile, igobile ngenxa yobu bulwelwe buyiphetheyo. Igama ke leNkosi malibongo. Ndiyaqonda mos uba ikhona iinzame ezizamileyo kule 18 years. Igama ke leNkosi malibongo. Mhlawumbe iwahambile amagqirha. Igama ke leNkosi malibongo. Mhlawumbe ii-specialist izizamile. Igama ke leNkosi malibongo. Kodwa akwalunga nto. Ngoku sibona uYesu ethetha nje ngelizwi. Igama ke leNkosi malibongo. Uthi, ntokazi ndini, uthi khululeka athe bulwelweni bakho. Igama ke leNkosi malibongo. Ndithe ndizawuthetha noomama mos. Andiyazi ukubana singabantu abangoomama sinxwelerhekile. Kahle kahle, igama ke leNkosi malibongo. Siyimilwelwe ngenxa yezinto athi esigqitha kuzo. Igama ke leNkosi malibongo. Kukho mama abayimilwelwe ngenxa yenzala yabo. Igama ke leNkosi malibongo. Kukho oomama abayimilwelwe ngenxa yongaphatheki kahle emizini. Igama ke leNkosi malibongo. Kukho mama abayimilwelwe ngenxa yoviswa kabuhlungu ngabantu ebekumele uba bayasiprotecta. Igama ke leNkosi malibongo. So ndifuna namhlanje ngale Sunday yokugqibela kule nyanga yoomama ze sikhululekeni kwiinto ezinjalo. Igama ke leNkosi malibongo. Ndifuna ukuthi mhlawumbe zinintsi izinto esigowa through zona. Igama ke leNkosi malibongo. Kukho mama abahleli emitshatweni, oomama bangafumani bantwana. Aba mama banemimoya egobileyo because kaloku xa uhleli nomyeni endlini ungakwazi uba umzalele abantwana, akakuboni njenganto. Igama ke leNkosi malibongo. Mhlawumbe uzizamile iinyanga, ubazamile oogqirha, kodwa akho nto yenzekayo. Kodwa namhlanje ndithi nje ngegama eli lathethwa nguYesu, because ithi uYesu wathi, ntokazi ndini, khululeka. Ithi kwanjengoko yaluleka. Igama ke leNkosi malibongo. Ndifuna ukuthi yoluleka mani. Andiyazi uba intliziyo yakho igobe yintoni. Igama ke leNkosi malibongo. Kodwa kuyo yonke loo nto leyo, ngale mini yanamhlanje ndifuna ubani nobani obenaloo ngxaki akanayo azakhululeke namhlanje. Igama ke leNkosi malibongo. Nditshilo ndathi andizuba mde. Igama ke leNkosi malibongo. Ndinikwe indawo apha, sizoqhuba umsebenzi kamama uNoquqa esikhonza naye apha ecaweni. Igama ke leNkosi malibongo. Sizomkhupha endlini, sizomhlambulula, simnxibise ijoyini yakhe. Igama ke leNkosi malibongo. So andizumosha xesha. Ndizawucela, utshilo uba umfundisi wathi oomama bazoba yi-4 eBetheside, oomama babe yi-4 eRemember. Ngengoma ezawukutsho sizawuphuma siyothathana umama uNoquqa.